Assalamualaikum, kembali lagi di channel Ahmad.com. Kali ini kita mau upgrade memori laptop HP EliteBook Folio 1040G1 Core i7 RAM 4. Kita mau upgrade ke RAM 8. Oke. Sebelum kita, jangan lupa terus dukung channel ini biar terus berkembang. Jangan lupa like, komen, subscribe agar channel dapat berkembang dengan maksimal. Oke, kita lanjut proses pembongkaran laptop HP EliteBook Folio Super Slim nih, Core i7. Oke, ini slot RAM-nya masih kosong. Jadi kita upgrade ya. Oke, kita upgrade RAM-nya. Ini RAM-nya. Kita upgrade. Oke, selesai. Kita akan tutup kembali. Itu proses cara upgrade RAM atau memori laptop HP EliteBook Folio seri 1040. Oke, sekian dulu. Jangan lupa terus dukung channel ini agar terus berkembang. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.